etta a terra ho fatto fuori, arriva gente mi sa a terra ho fatto fuori c'ho una cassa muni, qualcuno serve eh hanno buttato a terra uno è distante, è uno di loro eh, me ne sa e raga sopra il tetto, sopra il faro raga c'è uno ucciso ucciso no ecco da dove mi emmeravano vabbè si morti ragazzi io non ci sto capendo nulla ve lo giuro, sta dentro casa attento eh a terra, ucciso un altro dietro a terra, ucciso scoprimi, eh cazzo c'è l'altro ragazzi dobbiamo scappare via subito io prendo gli schienamento, se può stare qua oh madonna mia eh ha visto dove ecco se la fa dai morta, morta io gli la fai, morta io gli la fai si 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 vabbè come ha fatto, come ha fatto a one shotarmi l'attacca a grappolo scusami one minute later a terra si, l'ho comprato no che è successo e va bene pure, anche gesù ragazzo quelli di prima eh, c'è un altro cecchino vabbè no vabbè lasciamo, lasciamo stare a questi ragazzi eh se loro lasciano stare a noi però eh lo sapevo, eh si vabbò dai faccio morti, se vieni qua in acqua eh non so se vengono però si ma ci penso che non so io io venite in acqua regà, solo che bisogna salire su sta cupola tipo cosa cazzo ti arresto io, ti arresto io sott'acqua dai arriva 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 ok si è pezzo tu vado avanti eh si vai sott'acqua eh si eh regà immagino che nessuno ha un bombarda qua rimango sotto lo scoglio stanno fightando con altre persone tanto loro e cosa vogliamo comprare? compriamo a lui compriamo a lui regà io so però si si compriamo a lui lo sta arrestando lo sta arrestando eh ci si prova sono due team se li buscate ora stanno fai dando con le nostre team no cazzo no io l'ho attaccata sera dai piedi io l'ho ric comprata no da fuori 6 vissen caccia muni questa buona doctor si hanno restato c'è un team da quattro dio dietro di me Cazzo C'è un bengala Cazzo Non me l'ho fatto più al bengala Non ci credo, non ci posso credere Stanno qua sopra Me li ammazzate tutti col bombarda, bravissi Riga c'è un bengala là Riga c'è un bengala là se riuscite Va vai Cazzo Devono venire per forza Oh c'è uno che atterra là Vai riga Avete vinto, avete vinto Vabbè chi è Ah c'è l'ultimo Riga in aria Vabbè riga ve lo fate Easy riga Bene, ottimo 27 kill di squadra Non male, 8, 9, 7, 3 E dai, bravi riga Bravi tutti Cazzo c'era il bengala lì Non sono riuscito a prenderlo Terra 1 E lo so Anche sotto Morto Ma mi traietta Oh gesù Vengo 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 Saranato ancora Grazie dolte vai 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 Mamma mia ragazzi Riuscirò di nuovo qua Cazzo da me uno Presidente a terra No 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 Cosa Ecco l'eccolo Cazzo A terra uno Vai Una botta Fuori Grazie dolte A terra Fatto fuori Team è allenato Vai io lo tiro raga Stanno tutti in là Stanno Se riusciti a terra qualcuno sarebbe perfetto A terra Oh a terra 2 A terra 2 Ragazzi c'è anche un cecchino Uno là dietro L'hanno confermato uno L'ha dietro a terra L'ha dietro a terra L'ha dietro fatto fuori Vai muori teresso T'ho restato T'ho restato Eccolo qua con l'atterrato Vaffanculo Stanno nella fumogena Probabilmente No sono io la fumogena Sono io Ok Dammi dammi Vai vai Sparo Ragazzi dolte a uno Uno è praticamente morto Eh sì Sono dieci Amati così Ricala sei fa favore Se rimaniamo qua Porca troia Devi morire Cazzo c'è un altro E mi ha sparato E ve lo bingo Ammazzati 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 C'è il bengala Sì Vai Vai son morto L'hanno restato Vedi fermo con la mia roba A terra A terra Qua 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 Arrivano dei nemici Va qua Attenticato Vai Uno è morto Praticamente Oh no muore Non muore qua dietro Dio porco Entra dietro Eccole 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 Ecco l'ho trovato l'assalto Vai ragazzi Ecco stanno qua Lì sotto stanno Non ho visto Vedi se mi riesce a reanimare Ah no è impossibile Ma ci stanno loro Ok Vabbè dai Praticamente vinci Abbiamo vinto 10 chi Regà 35 kill di squadra E che cazzo 10 10 11 4 Trò E che cazzo E che cazzo E che cazzo